Hamutuk ho ha'u Silviana Kait iha edisaun espesiál Loron Mundiál Feto. Ita hahú ho notísia primeiru. Funsionáriu feto Timor Post selebra Loron Mundiál Feto hatais kabaia nu'udar identidade Timor nian. Serimónia selebrasaun simples ho hasai fotografia ne'e realiza iha edifísiu Timor Post, kuarta-feira, loron 8 fulan Marsu tinan 2023, iha Bebora, Dili. Koordenadora Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, Santina Araújo, hato'o parabéns ba feto hotu iha mundu, liuliu maluk feto sira ne'ebé haknaar an iha kompañia Timor Post. Parabéns ba feto Timor Leste, parabéns ba feto Timor. Hanesan feto, ha'u orgullu tebes. Tanba feto Timor agora barak mak hetan ona oportunidade iha fatin oioin. Maibé presiza ita apoiu malu iha situasaun saida de'it. Apoiu malu iha servisu fatin, iha uma, ou iha fatin ne'ebé de'it. Tanba ita hamutuk, ita forte, no ita sai forte di'ak liután. Maske ita la hanesan, balu enfrenta situasaun ne'ebé mak moris la hanesan, maibé ita tenke esforsu an nafatin para ita bele atinje saida mak ita hakarak. Oinsá mak ita atu bele hadi'a ita-nia ekonomia iha família, hadi'a ekonomia, hadi'a edukasaun, hadi'a ita-nia família, ba família sira ne'ebé moris ladún hakmatek, la iha pás no dame, ita tenke hadi'a ida-ne'e. Hanesan feto, ita mós tenke kuidadu didi'ak ita-nia família. Eduka ita-nia oan sira-ne'e didi'ak, kuidadu ita-nia família, atu ita-nia família labele monu ba tentasaun sira ne'ebé mak agora mosu oioin iha ita-nia rai. Tuir Santina Araújo, feto iha vontade atu aprende hodi atinje mehi ne'ebé sira iha, no aleinde ne'e, sira mós sai inan ne'ebé di'ak ba oan sira, inklui família. Koordenadora Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post ne'e husu atu feto sira tenke suporta no apoia malu iha kualkér situasaun, tanba bainhira feto hamutuk, sai forsa liután, mezmu ke hasoru difikuldade oioin iha moris loroloron nian. Eis-diretora Jornál Diáriu Timor Post ne'e esperansa ba futuru feto timoroan sira tenke moris sai di'ak liután, hanesan ho feto sira iha nasaun seluk. Iha sorin seluk, Sekretária Redasaun Timor Post, Imelda Mota, parabeniza feto Timor-Leste hotu ne'ebé komemora Loron Mundiál ba Feto ne'e. Imelda Mota mós enkoraja feto maluk sira nafatin sai feto ne'ebé mak forsa, no sai inan ne'ebé di'ak ba oan sira. Parabéns ba feto mundiál, liuliu feto Timor-Leste sira hotu, ne'ebé mak komemora Loron Mundiál ba Feto. I ha'u enkoraja ha'u-nia feto maluk sira hotu ne'ebé mak halo hela knaar hanesan funsionáriu, hanesan emprezáriu, hanesan polísia, médiku, enfermeiru sira, atu nafatin sai feto ne'ebé mak ezemplár iha sira-nia servisu fatin, no mós sai inan ne'ebé mak di'ak ba oan sira. Ha'u-nia esperansa katak iha futuru mai, ha'u-nia governu sei tau matan liu ba feto sira. Tanba ita hatene katak ba daudaun ne'e feto 30% mak okupa kargu polítika, ha'u hanoin katak iha futuru mai sei iha tan númeru ne'ebé aumenta. Sekretária Redasaun Jornál Diáriu Timor Post ne'e esperansa númeru feto bele aumenta barak liután iha setór hotu, tanba feto iha vida polítika daudaun ne'e atinje 30% okupa kargu importante sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Parabéns, Loron Mundiál Feto. Parabéns, feto Timor-Leste. Parabéns, feto Timor Post. Feto balun bele iha difikuldade ba sira-nia fíziku, maibé sira sempre iha abilidade ba moris ne'e. Informasaun ne'e hato'o husi defisiente Imaculada Soares dos Santos ba jornalista Televizaun Timor Post iha Fundasaun Ahisaun Aimutin, tersa-feira, loron 7 fulan Marsu tinan ne'e. Defisiente Imaculada Soares dos Santos dehan, feto maluk defisiente sira labele moe ho kondisaun ho isin-lolon ne'ebé la perfeitu, maibé tenke iha abilidade ne'ebé mak di'ak hodi kompete ho sira seluk. Dala barak ita feto sira sempre hasoru difikuldade barak. Maibé labele moe atu hatudu ba públiku katak ita só iha difikuldade ba parte isin-lolon nian, maibé ita iha abilidade ne'ebé di'ak. Iha buat balu ne'ebé mak bele promove ita, atu ita bele halo buat balu ba ita-nia feto maluk seluk sira. Dala barak ita ta'uk ho ita-nia kondisaun ne'ebé maka sempre fó afetadu ba ita. Maibé situasaun sira hanesan ne'e, se wainhira ita hakarak halo mudansa, entaun ita tenke ser hamriik ho situasaun sira-ne'e atu bele hatudu ba mundu katak feto ho defisiénsia mós bele halo buat balu. I bele halo mós buat balu ne'ebé mak bele muda feto balu, feto maluk balu ne'ebé mak sempre hasoru situasaun hanesan dala barak iha difikuldade iha família, iha problema iha família, iha problema iha sosiedade, be dala barak sira moe atu hato'o sira-nia problema sira-ne'e. Aleinde ne'e, Imaculada mós husu ba governu atu tau prioridade ba feto defisiénsia sira iha área rurál, tanba sira mak hetan difikuldade liu. Iha fatin hanesan, defisiente Agida Mendonça da Conceição hato'o mensajen ba feto maluk sira atu fiar an nafatin hodi la'o ba oin. Nia mós husu ba governu hodi apoiu ba sira-nia atividade ne'ebé maka iha. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Membru Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, selebra Loron Internasionál ba Feto, ne'ebé ho tema Hakuak Ekidade. Komemorasaun Loron Internasionál ba Feto ne'e realiza iha auditóriu Sentru Formasaun Polísia Comoro, kuarta-feira, loron 8 fulan Marsu, tinan 2023. Iha nia diskursu, Komisáriu Polísia Mateus Fernandes hateten, dezenvolvimentu konstrusaun Polísia Nasionál Timor-Leste hahú estabelese estandarizasaun ba igualdade jéneru. Hetan priviléjiu boot, tanba feto sira ne'ebé mak iha PNTL komemora Loron Internasionál Feto nian. La iha inan, la iha nasaun. La iha inan, la iha futuru. Dezenvolvimentu konstrusaun Polísia Nasionál Timor-Leste hahú besik mai. Ita komesa estabelese estandarizasaun buat ida igualdade jéneru. Feto barak, mane barak, inklui formasaun. Tuir Mateus, Polísia Nasionál Timor-Leste la'ós fó de'it oportunidade ba mane, maibé ba feto mane hanesan de'it. Timor-Leste, ita la'ós fó de'it oportunidade ba mane, feto mane hanesan. Embora Polísia Nasionál foin hahú, sei menus buat barbarak, maibé ita presiza feto ninia prezensa liuliu iha lideransa, no mós halo desizaun, tanba ne'e planu estratéjiku ne'e mai, ne'ebé tuir planu señór komandante LPDP hatene, planu refere sei lansa husi Prezidente da Repúblika iha 27 de março 2023. Ita sei haree planu ida-ne'e iha perspetiva siénsia polisiais. Iha sorin seluk, Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia, Ná Tércia Eufrásia Soares Martins, husu ba feto maluk sira tenke kontrola oan sira ho dezenvolvimentu teknolojia ne'ebé mais avansadu atu sira bele utiliza tuir objetivu ne'ebé loos. Mensajen ba feto maluk hotu, ba inan sira hotu, maka ne'e. Ho dezenvolvimentu teknolojia, ha'u la ko'alia kona-ba oinsá feto sira uza teknolojia hodi fó apoiu, maibé oinsá atu kontrola oan feto sira utiliza teknolojia ne'e rasik. Entretantu, envolvimentu feto iha dezenvolvimentu iha instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, hamutuk 600. Reportajen Celeste de Jesus, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Envolvimentu feto iha vida polítika durante ne'e prenxe de'it rekizitus, la'ós tanba merese. Deklarasaun ne'e hato'o husi ofisiál formadora ba Fórum Komunikasaun Feto Timor-Leste, Fokupers, Maria Abrantes, ba jornalista Televizaun Timor Post, segunda-feira, loron 7 fulan Marsu tinan ne'e, iha nia knaar fatin Farol, Dili, liga ho selebrasaun Loron Mundiál Feto ne'ebé monu iha loron 8 fulan Marsu kada tinan. Ha'u hanoin ita karik hela ba kona-ba kestaun polítika, ha'u hanoin Timor-Leste ita labele nega realidade katak ita karik hela ba polítika ida dehan 3 banding 1, 3 banding 1, iha ne'ebé maka kritéria husi partidus polítikus sira obriga atu primeiru mane, segundu mane, depois terseiru feto. No husi ida-ne'e polítika ne'e di'ak, oinsá atu hasa'e partisipasaun feto iha vida polítika, maibé iha parte seluk mós polítika ida-ne'e ha'u hanoin katak sai fali hanesan polítika ida ne'ebé fó espasu ba feto tanba hanoin ida kasian de'it. Ou hodi preenxe kritéria de'it, mas la'ós tanba feto ne'e deserve duni, feto ne'e merese duni atu hetan pozisaun sira hanesan ne'e. Maibé ita rekoñese katak progresu ida maka ita iha feto lideransa barak iha Timor. Ita iha feto lideransa barak iha Parlamentu Nasionál, inklui Sekretáriu Estadu, ministra. Nune'e mós agora daudaun ita iha xefe suku kuaze na'in-neen ou na'in-hitu, maske ne'e númeru ki'ik, maibé ita rekoñese katak feto hahú ona empodera iha parte polítika no mós lideransa nian. Maibé iha parte seluk númeru sira-ne'e la natoon. Ita presiza atu ba oin ne'e aumenta tan. No la liu husi polítika ida ne'ebé mak ita hanesan ida ne'ebé preenxe kritéria de'it. Maibé ita haree, ita hakarak atu hola parte iha Tanba ne'e, Vise-Prezidente Konsellu Reuniaun Jerál Alumni Parlamentu foin-sa'e ne'e husu ba feto sira iha Timor laran tomak labele tau an hanesan ema vulneravel, maibé tenke empodera an hodi uza espasu sira ne'ebé iha hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Feto iha Timor-Leste, ha'u hein katak ita mós bele empodera an di'ak liután, utiliza mane sira ne'ebé mak hale'u ita sai hanesan ita-nia parseiru, ne'ebé suporta ita ba oin, la'ós sai hanesan ita-nia kompetitór, la'ós sai hanesan ita-nia rivál, maibé oinsá sai hanesan ita-nia parseiru ne'ebé bele suporta ita empodera an di'ak liután. No ha'u-nia mensajen segundu maka para ona tau an hanesan ema ne'ebé vulneravel, tau an hanesan ema ne'ebé terus-na'in loos iha situasaun hotu. Maibé ita feto mós iha ona espasu barak, oportunidade barak, fila fali mai ita, ita-nia konsiénsia oinsá atu utiliza espasu sira-ne'e. No ikusliu ha'u-nia mensajen maka la iha ema ida maka sei lori buat di'ak ne'e mai ita. Maibé ita mak sei buka buat di'ak ne'e rasik hodi bele fó benefísiu ba ita. Ikusliu nia fó parabéns ba feto maluk sira iha mundialmente, liuliu feto Timor-Leste hotu, ne'ebé selebra Loron Mundiál Feto ne'e. Tanba tuir Maria Abrantes, selebrasaun ba tinan ida-ne'e ninia temátiku liga liu ba iha teknolojia, ne'e bele sai hanoin ida ba feto hotu-hotu, espesiál feto Timor-Leste, aproveita oportunidade hotu ne'ebé iha. Reportajen Jimmy Pires, Televizaun Timor Post. Komisaun F Parlamentu Nasionál sei elabora lei rua, maka ba Loron Nasionál Feto, no mós ba Loron Ema ho Defisiénsia. Prezidente Komisaun F Parlamentár ne'ebé trata asuntu kona-ba igualdade jéneru, Deputadu Noé Ximenes, hato'o asuntu ne'e iha Parlamentu Nasionál, kuarta-feira semana ne'e. Enkuantu liga ho Loron Mundiál Feto ne'ebé monu iha loron 8 fulan Marsu ne'e, Deputadu Noé Ximenes hateten, Komisaun F iha ona diskusaun ba lei kona-ba Loron Nasionál Feto Timor-Leste, inklui loron kona-ba komemorativu ema ho defisiénsia sira. Isu di'ak ona tanba feto Timor-Leste. Katak komisaun ne'ebé maka trata asuntu feto Timor-Leste, agora daudaun elabora hela lei ba asuntu ida-ne'e rasik. Ne'ebé papél sira hatama mós iha loron ida ba iha feriadu nasionál. La'ós de'it ba feto ho labarik, maibé ba ema ho defisiénsia mós ita sei tau iha loron ida atu ba loron komemorativu. Tanba daudaun ne'e la iha loron ida ne'ebé maka espesialmente ba ita-nia inan feton sira-ne'e, ho Aleinde ne'e, organizasaun no instituisaun hotu ne'ebé servisu direta ba asuntu feto nian tenke promove no sosializa feto sira hodi partisipa iha eventu nasionál no internasionál sira. Ba inan feto sira, liuliu organizasaun sira ne'ebé maka servisu direta ba asuntu feto nian. Entaun sira mak tenke promove, sosializa lei ida-ne'e ba ita-nia inan feto sira hotu, atu bele fó partisipasaun. Liuliu iha 2024 agora ita sei iha eleisaun rua, ne'ebé mak sei akontese iha podér lokál ne'e, agora daudaun ita tama ona iha diskusaun ba lei inkluzivu, ona lei finansiamentu munisípiu. Ne'e bele mós presiza partisipasaun feto nian mós. Entaun, ami husu tenke hetan nafatin kapasitasaun, liuliu organizasaun sira ou instituisaun sira ne'ebé mak servisu maka'as ba feto ninia partisipasaun tenke ativu liután iha prosesu ida-ne'e hodi bele hasa'e partisipasaun feto nian iha eventu sira ne'ebé mak sei. Enkuantu iha loron mundiál ne'e, tenke hamutuk hodi promove kapasita feto maluk sira iha setór hotu, tantu polítika, ekonomia no sosiál. Jeralmente kuota ne'ebé iha, katak partisipasaun feto iha asentu Parlamentu Nasionál kuaze 32%. Ne'e hatudu progresu ne'ebé di'ak, no espera sei aumenta volume feto ho másimu iha prosesu eleisaun tuirmai. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Jurista Sérgio Quintas husu governu atu apoiu orsamentu ba atividade tribunál móvel, nune'e sidadaun sira ne'ebé hela iha área rurál bele asesu ba justisa ho justu. Informasaun ne'e hato'o husi jurista Sérgio Quintas ba jornalista sira iha Tribunál Distritál Dili, tersa-feira, loron 7 fulan Marsu tinan ne'e. Julgamentu móvel ne'e importante tebes ba ita-nia sidadaun ne'ebé mak hela iha munisípiu sira. Tanba julgamentu móvel ne'e la'ós atu fasilita tribunál hodi, la'ós atu fasilita de'it tribunál hodi redús prosesu pendentes ne'e de'it, maibé fasilita mós ba sidadaun ne'ebé maka karentes, la iha osan para atu selu transporte para hodi nia, sira-nia deslokasaun mai iha kapitál, tantu mai iha kapitál nasaun ka mai iha kapitál munisípiu. Entaun, julgamentu móvel ne'e nia sentidu atu habesik justisa ba povu, para povu bele sente katak justisa ne'e mais efikás no efisiente. Se ita la iha be atividade julgamentu móvel ne'e, ha'u hanoin ne'e prejudika tebes, liuliu ba sidadaun ne'ebé maka kbiit la iha. Jurista Sérgio Quintas esplika, julgamentu móvel ne'e importante tebes ba sidadaun sira ne'ebé hela iha munisípiu para bele asesu ba iha tribunál sira. Tuir jurista ne'e katak, tribunál móvel iha sentidu ida atu hakbesik justisa ba povu, nune'e sira sente justisa ne'ebé mais efikásia. No kuandu la iha atividade julgamentu móvel, ida-ne'e prejudika tebes ba sidadaun sira ne'ebé mak kbiit la iha. Ita hatene katak ohin loron ne'e vida mós karu, satán sira-nia deslokasaun husi be munisípiu mai iha be tribunál sira dook. Dala ruma sira, tanba sira la iha osan, ida-ne'e mós bele impede kona-ba julgamentu ne'e bele suspende ou bele aumenta tan volume be prosesu ne'e pendentes tan iha tribunál. Ita espera katak tuir loos, governu toma atensaun ba atividade be julgamentu móvel ne'e tanba julgamentu móvel ne'e dala ladún be la'o tanba ligasaun ho osan. Osan signifika katak, por ezemplu, ema, tantu juís ka Ministériu Públiku balu, to'o agora iha munisípiu ne'e, sira-nia prezensa ne'ebá la iha. Entaun, sira-nia deslokasaun husi be kapitál ba iha munisípiu sira ne'e mós presiza osan. Tanba ne'e, jurista Sérgio Quintas husu ba governu atu tau atensaun ba asuntu tribunál móvel ne'ebé durante paradu. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Jurista Sérgio Quintas sujere atu prosesa pesoál saúde ne'ebé deskonfia komete iha krime korrupsaun ne'e. Informasaun ne'e hato'o husi jurista Sérgio Quintas ba jornalista sira iha Tribunál Distritál Dili, tersa-feira, loron 7 fulan Marsu tinan ne'e. Jurista Sérgio Quintas hateten, pesoál saúde ho inisiál ZO ne'e servidór Estadu, kuandu halo prátika irregularidade, tenke prosesa tuir Kódigu Penál. Profisionál saúde ne'e servidór Estadu. Kuandu deskonfia nia prátika irregularidade ruma ou prátika aktu krime ruma, ne'e la'ós atu prosesa de'it, atu hasai nia, ou signifika katak nia tenke responsabiliza nia aktu. Ou bele iha prosedimentu disiplinár ruma. Mas la'ós to'o iha ne'e de'it. Tanba ita hatene katak aktu ne'ebé mak nia pratika ona ne'e iha indísiu forte ba krime ruma. Entaun, ita bele dehan katak bele iha korrupsaun pasiva ka ou ativa. Iha, ne'ebé maka prevee iha Kódigu Penál. Entaun, la'ós atu hasai de'it nia, maibé tenke investiga hodi kanaliza ba iha Ministériu Públiku. Ministériu Públiku para atu bele prosesa mai iha tribunál. Tanba ne'e mós iha ona responsabilidade kriminál. Tuir Sérgio, la'ós hasa'e de'it pesoál saúde ida-ne'e, maibé tenke kanaliza kazu ne'e ba iha Ministériu Públiku. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Forsa Defeza Australianu apoiu botas neen ba FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, komponente navál. Serimónia entrega botas ne'e rasik hala'o iha Komponente Navál Hera, kuarta-feira, loron 8 fulan Marsu, tinan 2023. Ba jornalista sira, Komandante Komponente Navál, Kapitaun Mari Guerra, Higinio das Neves afirma, Defeza Austrália fó apoiu botas neen ne'e ba Komponente Navál fuzileiru ne'e hodi uza ba treinu no mós ba atividade seluk. Aleinde botas, iha serimónia refere entrega mós livru ne'ebé uluk hidrografia Austrália nian mai halo survey ba tasi Timor. Ne'e maka Austrália liuhusi DCP, liuhusi governu Timor, hanoin katak sira iha kapasidade uitoan, ne'e maka sira oferese botas ne'e ohin ba ita-nia navál, para ita-nia fuzileiru sira uza, hodi bele treinu ne'ebé ami atu hala'o karik sira bele uza ba treinu. I depois ba atividade balun ke ami bele hala'o. Entaun botas 10, maibé oferese neen ba komponente navál. Ohin ami husu dehan haat ne'e sei iha ne'ebá, depois atu fó ba sé, depois orsida maka sira sei hanoin fó, mas ida-ne'e maka sira fó botas neen ba komponente navál, ho tan livrus ne'ebé uluk ita-nia sira hidrografia mai husi Austrália nian mai halo ita-nia tasi ne'e, halo survey ita-nia tasi ne'e, maka nia livru, mós aproveita ohin entrega ba komponente navál. Entretantu, botas ne'e sei uza ba atividade hanesan bainhira populasaun mout iha tasi laran, bele ajuda lalais liuhusi botas ne'e. Nune'e mós bainhira ba asaltu ró ruma iha tasi laran. Reportajen Celeste de Jesus, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Ida-ne'e mak notísia kompletu ba edisaun espesiál ohin, ha'u Selfiana Kat hamutuk ho ekipa produsaun hasees an husi ekran Televizaun Timor Post. Parabéns, parabéns, feto Timor-Leste. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.